Тағы да ассаламу алейкум. Ақтау қаласы. Жоқ, шумыз не істейміз деді. Ақтау ұйықтап жатыр. Нақта белсенділерден көрі Назарбаевтың батырлары көп. Ишактары. 50 адам. Бір 50 шақты адам жүрген шығар. Анау жерде комитетчиктер отыр, көлек-көлек. Анау жақта менттер. Мынаның артында тағы да бір топ тұр, газель тұр. Автозакта. Сол мына үшеуміз отырмыз. Алға Қазақстан. Алға ДВК. Алға ДВК. Бұйырса жеңіске жетеміз. Алға ДВК. Иншалла жетеміз жеңіске. Прикол дороги одна. Спецпринг для команды. Алла, ты как бы. Солай. Болды, үйге қарата тарай береміз. Не істейміз, зән болсын отырып. Шықтық, көрдік, келдік, видеоны түсірдік, бар екенімізді. Ақтауда да болса да, екіш адам болса да. Алға ДВК, иншалла жеңіске жетеміз. Бұйырса.